Sebab hampir 10 tahun kakak enggo mulai sakit. Jadi, ngom ia, adi kataken, dia tidak pernah menampakkan dirinya dia sakit. Bahwa ia akapna megegeh katawari paksa pe. Ngom sieteh kakak, ya, sakit, tapi semangatnya memberikan teladan man kita khususna. Nah, idah kami kam sepengodak sepengole, hari Minggu ndai pe ras denga kang kita melayani sampai jam kebaktian ketiga kam melayani, ikut kang kakak, je pe semangat denga ia. Tapi rancangan Tuhan rancangan yang terbaik. Berikenna pas katikana la terlewati nina. Berkat kakak, sempat denga kang kam jumpa ras bebere kami si Kabanjahe ras kakak sanga bibi ndube berkat. Tentuna e pe sada keriahen ukur. Selamat man bandu, cawir metua kam pal. Ergegehna kam. Sebab selama enda kam si ngarak-ngarak. Kam pe megegeh kang, beru Karo e pe megegeh idah kami. Tapi gegehen kepe Dibata mindo ia rembak. Bagi kai kata lagu ndai, tek kami Dibata si penggegehi kam, e maka katawari paksa pe, dahilah ia. Tetap erpengendes man bana. Buat Keris, nakku, jadi bapak, sekarang di Bekasi kan, bolak-baliklah lihat bapak. Kalau perlu bapak panggil saja, bawa kam ke Bekasi. Supaya ada temannya, nakku. Kalau di sini dia tetap berdua kan, ke mana-mana berdua. Jadi ngarap kami buat Keris, ya, bapak, kalau bisa sama Keris di Bekasi, ntah ras turangndu kari Kabanjahe. Ya, arih kam. Supaya apa? Supaya bapak lebih kuat. Karena apa? Rumah ia nca dua-dua. Ya kan? Selama ini kalau tinggal dia berdua, ke mana pun mereka berdua. Semua peralatan mama, bapak yang menyiapkan. Tambah gogona. Tapi tek kami megegeh kam. Pertua emeritus kami, impal kami, Bapak Kris Deli. Megegeh kam pal, Dibata tetap si nemani kam. Dibata la pernah nadingken. Dibata tetap mereken kedamen, sukacita man bandu, sada jabu kerina Tarigan mergana. Bagi kata ndai enda me kepeken padan Dibata, bibi pe langa kuakap seh 4 bulan, enggo kam nadingken kita, wari sendah turang beru Karo. Tapi semuanya pasti indah pada waktunya Tuhan yang berikan terbaik man keluarga Tarigan mergana. Jadi em kata bas kami nari, kata kami enda kari tambahen. Perpulungen si erceda ate, i bas gelar Rayon Dua, kami arah Moria ngerana man kam kekelengen kami, keluarga Bengkila Bapa Kris Deli Tarigan, enda me kami kerina keluarga besar i bas Rayon Dua nari. I bas kam erceda ate kekelengen kami, kami pe nggejapken i bas kelawesen bibi beru Karo. Enda ertoto kami maka megegeh kam, lampas kam dat pengapul i bas Dibata nari. Amin pe perdalan bibi enda cukup-cukup sengget kita. Tapi bagem Bengkila, agi kami Kris bage pe Gita, tetap erpengendes man Dibata. Si la si iaturken kita, si irencanaken kita, tapi Dibata erbansa perdalanen bibi enda. Bagi suari ndai pe enggo ikataken kami bahwa bibi enda tetap semangat i bas ndalani kegeluhenna, i bas ndalani aktivitasna. Kami ras denga arisen i bas tanggal 27 November ndai. Labo lit keluhenna. Seh pe i bas wari Minggu ndai ngerana denga kang aku ras bibi enda. Cukup semangat nge ia setiap wari Minggu reh ku gereja Tuhan guna beribadah. Jadi akap kami, endalah jadi ingeten nandangi kam, jadi memori si la terlupaken. Jadi ingetndu ketutusen bibi enda, uga kam idampingina bengkila, em jadi semangat man bandu, jadi pengapul. Alu bage, lampas kam terapul, tetap sehat kam, tetap kam semangat, radu ras kita ndalani pelayanen i tengah-tengah runggunta. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan. I bas wari si sendah, kerina kita sengget i ja nderbih Nora kakanande Krisdeli ngadap ku Tuhan. Begi kami i bas wari si nderbih, ia masuk ku rumah sakit bas ciger wari. I bas ia masuk ku rumah sakit, secara manusia labo kai pe ate kami, sebab wari Sabtu Natal Diakonia jumpa kami, bage pe bas wari Minggu jumpa denga kami. Idah kami perkembangan kesehatenna enggo cukup luar biasa. Ras la ia la nggit itolong, mandiri tena i bas ia erdalan pe. E makana la isangka kami, tapi bagem kepeken kegeluhenta bas doni enda. Secara manusia kita makana pengarapen si luar biasa, sieteh bas momo serayan, makana i bas karaben wari Nora enda enggo kritis, maka serayan pe kerina ertoto, makana arapen pulih min kesehaten Norata enda. Tapi bage momo bas serayan la ndekahsa, mis ka reh ka momo la ndekahsa, makana Nora kakanande Krisdeli enggo ngadap man Tuhan. Jadi bagem, pertua emeritus kami ras kam kerina keluarga, i bas kecedan atendu, ikut kami erceda ate, rayon telu si hadir i jenda kerinana. Arapen kami, megegeh kam, sabar kam, bage pe man anak kami, si Deli ras si nguda, bage pe ras kempu. Endam si mehulina ibereken Tuhan i bas Desember enda. La kepeken banci kita ras ikut ras Natal umum ras kaka enda. Ia ngikuti Natal Diakonia kepeken ngenca i bas tahun enda. E makana megegeh kam kerina keluarga, tetap kita ertoto man Tuhan, gelah kam pe kerina cepat terapul, megegeh kam, lias ate Tuhan tetap jadi sekawalndu, gelah megegeh kam emeritus kami, bage pe kerina keluarga besar. Endam kata bas kami nari rayon telu, man kam mama, bage pe kaka kami. Ise nge ndia banci si nampatisa latih i doni ukurku lut mesera. Mari ndahi ia kam si latih peraten, adi ras Yesus bane me kiniseran. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si erceda ate, i jenda kami tedis i bas kerna dua runggun, runggun Bandung Barat, bage pe i bas runggun Bandung Timur. I bas kerna kecedan ate enda, tentuna kearun ate ras kerna tangis e enggo mbabai i bas kerna situasi si jadi. Man kam kekelengen kami keluarga si erceda ate, i bas geluh erpaksa-paksa si lit, seh gundari paksana ceda ate si inanamindu. Enggo nge enda ndai melala kalak si mereken kata pergegeh, mereken pengapul man bandu. I bas kami genduari paksana nehken kata pergegeh enda. E maka, adi isingetken bas kerna Pustaka Si Badia, maka megenggeng i bas kerina erbage-bage situasi. Man kam kekelengen kami, tuhu i bas paksa genduari enda, i bas kam ngejapken kerna kecedan ate enda tentuna, tek kami kerina, maka situasi si jadi genduari enda, kam ngasup guna ndalanisa, dingen ibereken gegeh man bandu i bas ndalani situasi si bagenda rupana. Erpengarapen kam tetap man Dibata. Tentuna kata Dibata pe si erbansa kam banci megegeh, dingen perkuah ate Dibata si erbansa kam ngasup ndalanisa. Adi singetken soal kerna kematen, tentuna sada pe labo denga kalak siap secara kedonin ngenca. Adi singetken, tapi la banci lang maka wari e ras paksa kematen e pe reh ku bas kegeluhenta. Amin gia ibereken waktu kesempaten man banta guna banci merespon panggilan kehidupan menuju kepada kematian. Tentu kita ban melala nge enda pertimbangen man banta guna banci ngolangisa kerna kematen enda. Faktor keluarga, faktor kesiapen ras kerinana. Tapi si enda tek kami, maka kam keluarga banci ras ngasup kam ndalanisa si enda. Sada hal si mereken gegeh man bandu, maka adi kam ngukurken soal kerna kebenen ras kerna kecedan ate enda, tentuna aru atendu, janah e pe menjadi karakter normal kal bas kita manusia. Jadi, rusur nge enda ibelasken kami, maka lit sada ende-enden lagu rohani si alu lirikna pe ngatakensa, "Tenang dan sabarlah." Maka kam pe keluarga banci alu lirik ras lagu "Tenang dan Sabarlah" e jadi mereken pergegeh man bandu. Adi si perhadapken kita ras kerna situasi kecedan ate enda, beda nge enda situasi si genduari enda ras situasi si wari pepagi. Wari si pepagi beda ka nge enda ras situasi kedunna. Genduari banci denga sitatap kekelengenta, amin gia enggo ia lanai ras kita bas doni kegeluhen enda. Wari si pepagi sitaruhken ka ku bas ingan pengadi-ngadinna, ras wari kedunna ka pe berbeda ka nge enda situasi ras perasaan si igejapkenndu. Man bandu kam kerina keluarga si tadingken, tek kami kam ngasup. Maka ikataken bas Pustaka Si Badia i bas kitab Petrus ngatakensa, "Ampeken kerina karun atendu, sebab Dibata me si pekena-kena kam. Tangislah kam i bas tangisna kalak si erkiniteken." Lewati masa-masa kearun atendu enda alu kam erpengendes man Tuhan. Lit paksana. Maka genduari harus nge inanamindu kecedan ate enda. Kami bas dua runggun, runggun Bandung Barat bage pe bas runggun Bandung Timur, ikut erceda ate, turut berduka cita sedalam-dalamnya i bas kelawesen kekelengenta nadingken doni kegeluhen enda. I bas e kam kerina kekelengen kami, sehat kam i bas menghadapi wari-wari i bas kecedan ate enda. Ngasup kam ras kerina keluarga pe tetap erpengendes man Tuhan Dibata i bas Yesus Kristus. Sebab isingetken bas Yohanes 15, ngatakensa, "Adi la kin ras kam, labo Aku ngasup, bage me kap kinitekenndu kam kekelengen kami." Kam kalak si tutus, alu ibegi kami pe cerita i bas kerna jemaat Runggun Bandung Pusat. Maka genduari kam mereken sada pembelajaren kiniteken man kami kerina si reh enda. I bas kam ngasup ngalaken kecedan ate enda. E pe jadi sada pengejapen man kami kerina si pulung bas berngi enda. Kami pe labo gedang ngerana mereken pergegeh man bandu. Toto kami maka kam ngasup ndalani i bas kecedan ate enda. Tetap kam erpengendes man Tuhan. Sebab Dibata me kap si ngarak-ngarak si mereken gegeh man bandu. Bujur ras mejuah-juah Tuhan Dibata si masu kam kerina keluarga. Kegeluhen doni, Tuhan si ngaturkenca, labo tersipati. Ia si mada kuasa, tah kai pe jadi, leben enggo itehna. La lit si terpuni i lebe-lebena, la lit si terpuni i lebe-lebena. Sada paksa i bas kegeluhen. Jur. I ja, i bas paksa enda, kami si mewakili kami Rayon 4 i bas nehken ikut erceda ate i bas kelawesen kaka bage pe abang Bapa Ditia i bas paksa enda. Kam, abang kami Pertua Emeritus Bapa Kris, aminna gia kaka enggo leben ngadap ku Tuhan, tetaplah kam bagi biasa. Idah kami kam tetap mejingkat, rajin bage pe i bas ndahiken kerna dahin-dahin si ibereken man bandu. Tuhu-tuhu kal i bas kelawesen kaka enda ngadap man Tuhan, kami pe sengget kerina bagelah. Sengget kita kerina. La sisangka banci bagenda jadina. Sebabna adi kuinget ras kaka enda si terakhir kal ras kami sada meja man, sanga sidang, sanga rapat marturia sa enda ras koinonia i gereja. Je idah kami, labo lit sitik kal pe tanda-tandana kaka enda lawes nadingken kita. E maka i bas paksa si ndai kuinget kal, ya, meriah nge je cerita kami ras Mia sanga ndai kuinget kami i bas meja ndai. E maka toto kami man Tuhan, pengarapen kami, kam kerina keluarga tetap megegeh bagelah. Rikut ras permen kami duana pe ras kempu kerina. Ras man kam kerina keluarga besar Tarigan Gersang mergana. E maka i bas si enda akap kami, tetaplah sipindo gegeh man Tuhan, enda nge peraten Tuhan si mehulina bagelah, si terbaik si aloken man banta. Sengget, sesenggetna, sebab sangana Natal Diakonia jumpa kami ras mami, idah kami mami sehat ia. Tapi bas wari si nderbih mama, i bas kerabun wari ndai ibegi kami berita, ibaca kami bas WA. Aku tuhu-tuhu sanga nderbih nda, lemes aku. Soalna la kubegi sakit mami, tapi je enggo lanai lit mami ningen sengget kal aku. Janah kenangan yang indah selama kita mbarenda ras i bas sektor 7, Mama. Mami ini adalah orang yang sangat-sangat baik buat saya. Dia mengajari saya, dia sebagai orang tua di sektor 7, di Margahayu itu buat kami. Sampai saya bilang, Mami adalah orang yang paling idealis. Mami selalu berpikiran positif. Mama, Mami ini orang sangat baik, Mama. Dia pantas jadi Nora. Dia pantas menjadi nande. Dia pantas menjadi tunande ingan tertande. Pengalaman-pengalaman si kutandai mami enda selama kita mbarenda ras, Mama. Kitik-kitik nari kempundu ngayak gundari. La pernah mami enda, la pernah mami enda meringis ia i bas ngerana. Janah ia selalu beri semangat untuk kita, Mama. E maka pagi, Mama, adi lanai kam pagi ras mami, adi idah kami kam usur duana, Mama, bagi perik si dua-dua. Melungen e pagi, Mama, enggo me siwah lungenna. Tapi enda sekalenda nderbih enggo icidahken Tuhan. Peraten Tuhan si mbelin si jadi. E maka bage, Mama, si ikhlasken mami enda seh i bas rumah Tuhan i surga. Sehat kam, sehat kam ras agi kami, sehat ras kempu ras kela kerina ras permen. Maka pagi, Mama, lanai gia rumah nande Karo Muliase, si banci ia menjadi benang penjarumi. Kam tetap megegeh, Mama. Megegeh kam. Melungen enggo me suh pagi lengenna, Mama. La kam ca kelengen, Mama, kami pe kelengen nge. Bage me sehat kam, ibaba kami kam i bas toto kami, maka sehat kita kerina. Rasul Paulus man Timotius, i bas 2 Timotius 4 ayat 6 seh 8. Aku enggo seh paksana ipersembahken, enggo seh paksana aku nadingken kegeluhen enda. Enggo kupala-palai asa ngasupku i bas perlumban e, enggo seh aku ku garis batas, janah enggo kucikap kiniteken e. E maka genduari enggo sikap pemere kemenangen e guna iendesken man bangku, e me rudang-rudang kebenaren si ibereken Tuhan, Hakim si adil, si iberekenNa man bangku i bas wari e, janah pemere e labo man bangku saja, tapi pe man kerina kalak si nimai kerehenna alu erkeleng ate. Jadi enda kata pergegeh man bandu ma, sada keluarga, Tarigan Gersang mergana ras kuh sangkepna, bage pe man kam kalimbubu kami Bangun mergana, enggo cikep keluarganta enda rudang-rudang i bas kinitekenna. Maka ia enggo sikap inganna iban Tuhan i Surga. Emaka kita si tading enda menjadi semen ukuren guna banci ka kita banci pagi ngaloken rudang-rudang kemenangen si enggo ibereken Tuhan man banta. Bagenda sitik kata pergegeh i bas kami nari. Gegeh kuasa Kesah Si Badia ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Adi dua telu kalak ia tutus pulung i bas gelarna, reh me ia ku tengah-tengahna, sabap enggo ipadankenna. O Tuhan, kupindo Kam la saja nemani geluhku tiap jam. Amin tah kentisik saja gia, la ateku erleka ras Kam. Man kam keluarga abang kami, Abang Pertua Emeritus, Bapak Kris Deli, kami nehken tuhu-tuhu ikut erceda ate i bas kelawesen kakak si sangat mengejutkan kita. Kami, kita sada sektor sange nari, ada ikatan batin tersendiri ras kakak. Jadi i bas kelawesen kakak enda pe tuhu-tuhu kal kami merasakan kehilangan yang sangat dalam. Kakak adalah orang yang sangat sabar. Cakapi kami pe usur bage ia, sabar ia. Dan dia adalah orang yang gigih. Kuja pe kam pelayanan, kuja pe kam kegiatan, kakak pasti terus ikut. Jadi sada hal si banci kami, akulah ngenen kakak enda, sungguh satu contoh yang luar biasa. Dia tidak menyerah dengan kekurangan atau sakit si lit bas daging kulana. Tapi dia terus memakai waktunya untuk pelayanan bagi Tuhan. Enda sada sidah kami, Bang, bahwa kakak enda memang benar-benar dia adalah menyerahkan kehidupanna man Tuhan. Bage. Jadi, megegeh kam sada keluarga, Abang, bage pe man Kris sama Kak Gita, Mama udah nggak ada dengan kita lagi. Dengan segala kenangan yang pasti Mama tinggalkan bagi kita, itulah tanggung jawab kita nanti untuk Bapak. Kam harus terus menjalin hubungan komunikasi yang lebih dalam lagi dengan Bapak. Karena Bapak udah ditinggalkan oleh teman hidupnya. Kalau kita nanti anak-anaknya, kam mungkin dengan sibuk lagi nanti kegiatanndu, inilah sekarang tugas mendampingi Bapak walaupun mungkin jauh. Jadi sekali nari, duka cita yang mendalam, Bang. Kami ikut merasakan kehilangan teman, kehilangan figur kakak, kehilangan orang yang kami sangat kenal. Enda bas kami Rayon 5 nari, ras kita sada sektor, tuhu-tuhu kami merasa kehilangan. Jadi, kami yakin dan percaya kam adalah keluarga si megegeh, kerina enda banci iangkaindu dari kacamata Tuhan. Enda me kata bas kami nari. Man bandu abang kami, Pertua Emeritus, Bapak Kris. I jenda kami tedis, Bang, ngataken ikut erceda ate i bas kena kelawesen kaka. Igejapken kami situhuna kedekatenta. Kuinget mulai kin tahun 97 enggo kita ras sada perpulungen. Jadi, kedekaten e igejapken kami ras kam bage pe ras kaka. E maka i bas kelawesen kaka, i bas wari si nderbih, sengget tuhu-tuhu kal aku. Erkiteken i bas kita hari Sabtu pe jumpa denga, hari Minggu kusungkun ia, "Kurang inemenndu ka?" ningku, maka lit denga, lit denga, janah ncidahken sada botol minumen Aqua. E maka ngenca kubegi kenca berita e, oh, ateku, bage ka kin pe padan Tuhan man kaka enda, ateku. E maka i bas sada enda, Bang, tentunta memang sangat kehilangan kalak si berarti bagi dirita, adi lanai kita ras, e kebenen kal situhuna. E maka igejapken kami pe situhuna, kam sangat kebenen i bas kerna kelawesen kaka enda. Tentuna harapen-harapen pe gedang denga nge situhuna maka banci ras. Tapi enda, Bang, situhuna enggo Tuhan enggo nehken padanNa man kaka enda. Maka selain daripada firman-firman Tuhan, eng si menguatken kita i bas kecedan ateta. E maka nina i bas Mazmur 116, "Berharga di mata Tuhan setiap kematian orang yang percaya," nina. Jadi enda me kuakap, Bang, i bas kai nina Tuhan berharga i depan Tuhan, maka uga pe ipekena-kena Tuhan nge. Maka sejada jaminan kebangkitan bagi kalak si tek man baNa, enggo sijemak. Tapi proses guna ndatken kebangkitan e, kai si icakapken Tuhan e, tentu harus me bagenda jadina. Harus me arah kin kematen maka kita ndatken kai si isikapken Tuhan. Tapi bas Tuhan labo lit la mehuli. Mehuli kerina rancangen Tuhan. Tapi i bas rancangen Tuhan e si mehuli e pe adi bagenda la ka kita ngasup. E maka bage, Bang, toto kami ras harapen kami, kam pe lampas megegeh. Sebab kam ka nge penggurun kami, abang kami si menjadi contoh man kam i bas kegeluhen kami. E maka harapen kami pe tetaplah kam jadi contoh i bas erkiniteken, bage pe i bas kerinana. Enda me sitik, Bang, kata pergegeh i bas kami nari, maka lampas kam ergegeh ras anakta Kris pe, ras anakta Gita pe. Enda, Bang, lampas kam megegeh. perpulungen si erceda ate, tuhu bas paksa enda ceda kal ateta erkiteken berita si seh man banta. Tuhu-tuhu sengget kal kita ndengkeh berita enda. Sebab sidah selama enda uga agi kami nande Kris, idah kami ia i bas kelemahan tubuhna pe ia tetap semangat, janah ia tetap rajin usur ku ja pe ndahi-dahin ras agi kami Bapa Kris. Tuhu i bas enda uga selama enda kami ras agi kami nande Kris. Aku pribadi sendiri tuhu-tuhu merasa sedih kehilangan agiku, seninaku, temanku nande Kris. Selama enda ku ja pe kita rusur ras. Tentu i bas enda kesirangen-sirangen. Tapi tek kami maka kam enggo senang. Tek kami maka arah si enda tentu kerina lit rencana Tuhan yang terbaik bagi kam. Tentu si enda kerina sada inget-ingeten. La banci lang, pasti tertulih-tulih kal aku pagi nande Kris. Wah, kita usur ras. Lanai kal aku beluh belasken nande Kris. E maka man kam, Bapa Kris, kuat kam, sabar kam, sebab idah kami pe uga selama enda kam ngarak-ngarak agi kami nande Kris, kam enggo cukup kuat. E maka tek kami Tuhan mereken kekuatan man bandu. Maka pedas kam i bas kejadian enda, la kam celus, tapi tetaplah mengucap syukur senantiasa di dalam Tuhan. Bage pe man anak kami Kris ras Gita. Amin pe nande i tengah jabu enggo lawes, nakku. Kelengilah bapandu. Amin pe kam la ras ndauh sirang, tapi usurlah ulih-ulihi bapandu, nakku, gelah ia pe banci terapul, gelah ia pe banci megegeh. Tetaplah erpengendes man Tuhan. Sebab nina bas 1 Petrus 1 ayat 5, "Endeskenlah kerina kearun atendu, maka Ia akan si mpegegeh kam." Jadi enda me i bas kami nari, maka kam pe kerina keluarga, megegeh kam, pedas kam terapul, tetap ernalem man Tuhan. I bas Nora Emeritus Kaka enggo leben ngadap ku Dibata, sengget kal kita. i bas situasi si bage. Tapi siidah selama ia nggeluh, selama ia ras kita iberekenna sada contoh, teladan man perpulungen i bas makaiken kesempaten. Noranta enda memakaiken setiap kesempaten guna melayani Tuhan, engkelengi sesapi. Setiap kesempaten la ilepaskenna. Enda kuakap sada contoh man perpulungen, bage pe man anak-anak kerina. I bas situasi susah, i bas situasi mberat pe, pakekenna kesempaten ngelayani Tuhan, ndahiken dahin Tuhan. Enda luar biasa, la masalah gampang, tapi ia enggo bahanna bage. Ituriken perpulungen ndai ku gereja Saitun, hari ulang tahun Saitun Klasis, rapat Natal Runggun Bandung Pusat, Dendu Rayon 5 panitia, ai pe ikut denga rapat. Jadi, enda me kalak si tutus erkiniteken. Pakekenna waktu-waktu si lit guna mempermuliaken Tuhan, guna ndahiken dahin Tuhan. Jadi, adi kalak si bage, tentu ikelengi Tuhan, ras Tuhan ia lalap. Jadi man bandu emeritus kami, ras anak-anak, ras kempu kerina, ya, tentu ceda ateta, tapi ia menang i bas ndahiken dahin Tuhan. Kalak hebat e, kalak hebat e. Jadi sedih pe banci sedih, tapi sidah ia sekalak pemenang. Ras kita pe tujunta bage kerina denggo. Menang ras Tuhan kita lalap. Jadi, man bandu, anak-anak, kempu ras emeritus kami, ulang kurang-kurangindu gegehndu ngelayani Tuhan, ula kurang-kurangi pemikiren, waktu, kai si ibereken Tuhan layani, silayani Tuhan ras-ras kita, ras-ras perpulungen e kita kerina, gelah kita pe tetap meriah ukurta i bas Tuhan. Man Nora kami, kakak nande Kris. Lanai bo kami beluh ngerana man pertua emeritus kami. Kerna pertua emeritus kami enda, ras Nora enda, situhuna jadi panutan man kami. Kakak enda jadi panutan man kami, PJJ Terusan Kopo. I bas kondisina si kurang baik, tetapi semangatna, kinitekenna man Tuhan, labo lit erleka. Jadi enda jadi panuten situhuna man kami. Tetapi i bas perlawes Nora kami, kakak kami enda, lit hikmahna man kami, kerna nina Tuhan pe, labo ise pe metehsa adi tentang kematen. Bagi si ituriken abang, er-WA ia, masuk rumah sakit nina, ence enggo membaik nina. Jadi kami pe enggo meriah ukur kami bage, kerna kami pe kerina erdahin, mulih erdahin kari kita ku rumah sakit ning kami. Lenga 1 jam kuakap, 1 jam lah. Abang enggo ka ia WA, si membuat kami lanai ergegeh, lanai beluh kami ngataken kai pe. Bage ia. Jadi, i bas si enda kuakap abang, abang kami, tek kami bang, i bas paksa gundari enda, seh kal nge getemna pusuhndu i bas perlawes kakak enda. Tapi i bas kinitekenndu, tek kami banci kerina ialakenndu paksa-paksa si bagenda rupana. Man bandu permen kami Kris, bage pe Gita, bage pe Reni, nakku, kam me jadi si memperhatiken bapata enda. Endam si pindoken kami man bandu, terutama kam permen kami Reni. Bage. Jadi, perdiatekenndu orang tuanta enda, nakku, kokoten si i bas bapanta enda, ia sinik nge, mulai dari pertama dia diam aja. Ditanya pun dia diam, tapi kita tahu hatinya itu lanai terturiken, nakku. E maka terbeluh kal kam Kris, bage pe Reni, bage pe Gita, bage pe anak kami. Terbeluh kal kam perdiatekenndu usur abang enda, alu bage ula kari semakin lanjut, semakin lanjut ia erceda ate. Tapi tek kami, abang enda jelma si erkiniteken, ia enggo pertua emeritus, kinitekenna tuhu-tuhu enggo mbages. Tuhan si erdahin i bas keluarga banci lampas terapul. Tuhu-tuhu sengget kal kita kerina mbegi berita, i bas wari si nderbih lit berita sakit masuk rumah sakit. Langa dung pe kita kerina ertoto secara pribadi, enggo ka reh berita, enggo lanai lit. Enda tuhu-tuhu sengget. Mungkin kita kerina langa ndekahsa kita Natal Diakonia, ikut Nora ernatal i gereja. La lit si idah keluhen-keluhen. Ia pakuh tetap bagi biasa, walaupun mungkin lit sakit si ni ibaba-babana bage. E maka bagi kata si erlebe ndai, bage masuk ia rumah sakit rebih lit bas WA, labo lit si berpikir ada sakit yang serius. Mungkin tah faktor kecapean atau faktor cuaca. Sebagian besar kita lebe serayan punya pemikiran si bage rupa. Tapi ternyata kai gambarenta beda ras gambaren Tuhan. Mungkin megati kam emeritus kami mbereken kata pergegeh kuman perpulungenta, tapi sekali enda man bandu kata pergegeh e ipeseh kami. Tek kami, walaupun kam enggo gelarna emeritus, adi menghadapi masalah si bagenda rupa, pasti kote dagingndu. Bali ras kai si ituriken Marta, paksa lawes turangna Lasarus. Bicara je min kam ndai, Tuhan, ntah la mate turang kami ini. Mungkin bas kam pe terlintas pemikiren si bage, i ja Dibata e? Sebabna la lit si idah tanda-tanda bahwa bakal bagenda kejadian e bage. Tapi enda kerina sura-sura Dibata, tek kami, megegeh kam. Pesan kami man bandu Kris. Mamakta lanai i rumah, perhatianndu terhadap Bapak kami harapkan lebihkan dari yang sudah-sudah selama ini. Karena apa pun kita bilang, pasti bapakndu yang merasa paling kehilangan. Karena setiap saat, setiap hari, mamakndu yang menjadi teman bapakndu. Sekarang mamakndu nanti nggak bersama kita lagi, jadi harapan kami supaya kam perhatianndu tolong dilebihkan kepada Bapak. Shalom buat kita semua. Kami pada saat ini mewakili Moria Sektor Musah memberikan kata pergegeh buat kedua keluarga kami yang kita kasihi. Pertama-tama buat keluarga kami, abang kami, Bapak Kris Deli bersama bebere kami semua. Malam ini tentunya malam yang sangat-sangat berat di hati kita ya semua, bukan hanya abang dan anak-anak, tapi kami semua yang hadir pun di sini, inilah kami, keluargandu juga, Bang, yang ikut erceda ate atas kepergian kakak. Karena selama 2 minggu ini secara pribadi pun saya juga punya pengalaman. Kami itu gereja selalu dekat ya, tanggal 3 saya sebangku, tanggal 10 kemarin, dan pada Natal itu juga dia di depan kami. Jadi masih benar-benar terkejut kita semua, bagaimana Tuhan lebih sayang sama kakak daripada kita. Dan saya percaya kita semua yang hadir di sini tetap berdoa supaya abang dan anak-anak, bebere, mampu melewati masa-masa sulit. Karena kami tahu pasti abang sama kakak itu seperti lepat dengan daun ya, di mana-mana selalu bersama. Jadi kami hanya bisa berdoa supaya abang dan keluarga serta keluarga besar Tarigan dan juga Sitepu sungguh-sungguh kami doakan supaya cepat terapul. Perpulungen si nikeli Tuhan, perpulungen si erceda ate, perlebe man teman sepelayanan kami, Pertua Emeritus Bapak Kris Deli, kebetulan pe bas Saitun ka pe Pertua enda ka sebagai ketua, janah melala kegiatan selama enda berinteraksi, tapi bagi ndai si enggo ituriken pertuanta pe arah lebe, memang adi idah kami Nora almarhum ya, luar biasa semangatna, kegigihenna, bagi ndai kataken, dia berusaha dalam semua kegiatan tetap hadir, walaupun memang sidah pe momon mekuah ateta, tapi ia tidak merasa perlu dikasihani. Oke. Berusaha dia, dan bagi saya yang paling terkesan adalah la pernah ia berjut, wajahnya selalu memberikan keceriaan, senyum ya. Jadi kuakap man kam kekelengen kami, Pertua Emeritus, pasti tergoncanglah. Kubegi pe erkiteken mungkin tidak menyangka ma bage. Tapi bagi ndai si kataken perlebe, ya, Tuhan memang membutakan kita kalau Dia sudah mau memanggil. Apapun bisa saja dipakai jalan. Tapi si penting kuakap, ingetndulah rusur senyum man ndai. Kuakap banci memberi semangat man bandu, Pertua Emeritus. Jadi kenangan bagaimana Nora enda berjuang, selalu semangat, dan menunjukkan dia, ya, orang yang kuat bage. Amin pe keadaannya seperti itu. Jadi pelajaran man banta kerina bagi ndai pe kataken Emeritus. Nah, jadi, ya, artina enggo seh padanna man Dibata, bage saja kuakap. Lanai perlu kita mencari ke sana kemari, segala macam cerita, tapi Tuhan sudah menentukan waktunya dan tidak bisa dinegosiasi. Enggo seh padanna, ya, berarti dia sudah disiapkan Tuhan bage ningen, bage ingan si mejile sebelum nanti sangkakala berbunyi. Bage kira-kira bas kinitekenta ma bage. Nah, jadi, bagi bas firman Tuhan, iman, pengharapan, dan kasih, dan yang paling besar kasih nina kuakap bage. Bas almarhum Nora, iman dan pengharapannya sudah selesai. Sebab dia sudah bersama Tuhan. Imannya kan, iman itu kan kalau sesuatu yang kita percaya dengan sesuatu yang belum kita lihat. Sekarang dia pasti sudah melihat. Pengharapan, mengharapkan sesuatu, mengharapkan kita bertemu Tuhan, dia sudah bertemu. Jadi yang tinggal adalah kasih. E maka kegeluhenna kuakap adi sigejapken sudah tinggal kasih melulu, bagelah bas pagi bas surga. Kuakap em tadingkenna, em kita pe, ya, kita pun marilah kita lebih memperdalam kasih, kelengi. Kuakap em si perluken kal bas doni enda gundari. Adi kuidah perkembangan-perkembangan kekelengen si tulus enggo kurang kal. Semua kasih-kasih yang ada itu sudah seperti, apa ya, bukan lagi yang tulus seperti yang diajarkan Tuhan Yesus. Nah, jadi kuakap enda ku jelah kita kerina, bagi kam pe Pertua Emeritus kami, ya, lebih dipusatkanlah bagaimana kita mengasihi keluarga dan mengasihi Iya, siapa yang perlu kita kasih dengan segala kemampuan di kita. Kuakap arah e pagi tek kami, kam kekelengen kami Emeritus banci pedas terapul. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarisa, Tuhanku jadi gurungku i bas kerina geluhku. La lit ngasup la gegehku, ndalani wari-waringku, tundalenku kap Dibata si perkuah ras erkuasa. Mbue gia perbebenku, kempak Tuhan aku ngadu, keleng kap atena aku, dengkehkenna pertotonku. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, terlebih pe i bas paksa enda, man bandu kam kekelengen kami, keluarga besar Pertua Emeritus Tarigan mergana bage pe ras keluarga Nande Aditya Bangun. I bas paksa enda firman Tuhan si niangkatken kami, ibuat i bas kitab Perngandungen ntah pe Ratapan. Perngandungen 1 ayat 20, sada ayat enda iangkatken kami, ibacaken kami. O Tuhan, nehen min ateku mesui, mesui kal pusuhku, gettem kal pusuhku, picet kal ukurku erkiteken dosa-dosangku. Gedang-gedang dalan lit pembunuhen, i bas rumah pe lit kematen. Seh i jenda kerna Kata Dibata. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Man bandu kam dua keluarga i bas paksa enda. Keluarga besar Tarigan mergana, bage pe Bangun mergana. Kelawesen Nora tengah-tengah jabu, bage pe kelawesen Bapa Bangun mergana i tengah-tengah keluarga. Genduari sada ingan i bas rumah duka enda. Janah i bas Bandung Pusat, labo ka enda pertama i jenda. Bage kejadin. Ate kami ngatakensa man bandu kam keluarga Tarigan, bage pe ras keluarga Bangun mergana. Labo kam si liah e. Bukan berarti Tuhan tidak sayang sama Anda. Bukan Tuhan meninggalkan Anda. Lang. Bengkila, Pertua Emeritus kami, i bas kurang sehatna bibi Nora, em isehken man kami gelahna banci reh ku rumah sakit kami. Bage enggo sada arih kami ras rayanta sektor Terusan Kopo. Tapi la kepeken peratenta jadi. Tengah dalan denga pe kami, bibi enda enggo leben ngadap man Dibata. Bage ka pe Bangun mergana. kekelengen kami, silih Bapa Aditya Bangun. Bage ka da kami ihubungi, reh ka kami ku rumah, bagem kam itaruhken ku rumah sakit, janah i jem ka me Dibata ndilo ia, siwah 30 i rumah sakit Santo Yusuf. Kepeken labo banci gegehta si pakeken i bas sada enda. La banci. Bagem ndai kitab ratapan perngandungen. Bangsa Israel enggo ka da ia ibuang, tembok Jerusalem inganna tading, inganna beribadah ceda, lit ka kematen. Ertambah-tambah perbebenna, masalahna. Mungkin enda pe jadi lit i bas kam, keluarga besar Tarigan bage pe keluarga besar Bangun. Mungkin lit iakapndu i bas kecedan ate, Nora lawes, bapa tengah-tengah jabu lawes. Mungkin lit genduari ertambah-tambah akapndu perbebenndu. Tapi rikutken kitab ratapan perngandungen, merataplah kepada Tuhan. Merataplah kepada Tuhan. Ratapen sendiri ngatakensa, "O Tuhan, nehen min ateku mesui. Mesui kal pusuhku. Getem pusuhku. Picet ukurku." Turiken man Tuhan. Anda meratap kepada Tuhan. Karena seperti itulah orang yang beriman. Bukan hanya Anda yang mendapatkan masalah, kehilangan anggota keluarga di tengah-tengah keluarga. Lang. E makana bas paksa enda, tetap lakuken dahin pelayananndu, pertua emeritus kami. Begitu juga dengan anak-anak, cucu yang ada di tengah-tengah keluarga, yang ditinggalkan Nora. Sayang sama Bapak. Teruskan, walaupun Anda tidak di Bandung, bagaimana perhatian Anda terhadap Bapak kita nanti ke depan? Tanya kabarnya, bagaimana dia? Begitu juga kepada keluarga Bangun, Egi di sini. Karena abang belum nyampe, Aditya. Nanti di mana pun Anda kerja, Egi, tanya kabar Mamak gimana. Karena apa pun ceritanya, yang paling sedih sekarang ini Mamak kita. Mamak kita yang paling sedih sekarang. Nah, jadi sekarang melalui firman Tuhan, silahkan. Anda merasa sedih, Anda mau nangis, tidak masalah. Tapi kepada Tuhanlah Anda meratap. Serahkan semua kepada Tuhan. Kalau sekarang ini dipikirkan, sampai kapan pun tidak akan bisa kita sampai selesai untuk melihat kesedihan kita. Begitu juga merelakan bapak kita, Egi. Bage pe man bandu kam kekelengen kami, emeritus kami, sehat kam, keluarga kerina, ersada-sada arih, bage pe anak ras kempu. Janah rikutken Kata Dibata enda, bage pe i bas firman Tuhan Kitab Ratapan, siapa pun manusia yang hidup di dunia pasti memiliki masalah ataupun penderitaan. Tapi jangan sampai kepada sana, kita meratap kepada Tuhan. Sehat mejuah-juah kam, terapul kam i bas jabu, janah i bas perdalinen peradaten pepagi pe la lit kendalana. Tuhanlah terpuji. Amin.